Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugh Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues si abo Ke un komunidat mihó? Sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Oyente bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i pa bo famianan tambe. Awe nos ta bek ku Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe 12 di mei 2022, programa numer un shete nuebe, 179. Awe nos ta di fiesta. Awe nos djamars nos hasi kuater aña ku nos ta na Delta. Delta 92.7 FM. Number di telefon tres bia ocho sero dos sero sero. I simultaneamente ku mi telefon ku ta sinku binti shete ocho tres sinku seis. I mesora nos a kuminsá. Nos ta kuminsá ku nos saludonan promé. Saludonan. Siman pasá nos no a haña e oportunidat òf nos no a usa e e parti aki. Kaminda nos a topa despues di e programa di djaweps, nos a topa ku Fresia Tromp ku a bini for di Aruba i nos a enkontr'el na Plaza Piar. Nos a pidi pa nos topa na Plaza Piar pa abo tambe por ta presente i e a akudí einan. Fresia, bonochi, danki pa bo sintonia tambe i bo bo ta bon bini aki na Kòrsou tambe. Ta bo lugá tòg. Bo bai Ruba, pero ta bo lugá tòg. Oswaldo Emerenciana. Tia mami bisa mi ku tur biaha e ta den e ta den sintonia i nos sa. Oswaldo tur kos bon, danki pa bo sintonia tambe. I biernes siman pasá na Plaza Piar nos a topa ku nos amigu Pastor Michael Luke kaminda nos a kombersá amenamente e ku su kasá. I djabièrnè, promé ku nos a bai Plaza Piar, nos tabata na seda, e e ofisina di seda, kaminda ta tin e interkambio òf enkuentro di organisá dor di Fundashon pa liber pa na kaminda pa libertat na kaminda pa libertat. Nos ta bin bek riba esei aki ratu. Pero einan tambe nos a topa ku diferente hende ku nos ta tin hopi tempu sin enkontrá. I Gilbert Espacio, bonochi, danki pa bo sintonia. I nos a topa ku Eusebio Ibi Sprott. Eusebio Ibi Sprott tabata un ex alumno di Prins Bernhard School i nos a top'ele tambe einan na seda na e enkuentro ei. Nos a topa ku Argeline Martina, nos a topa ku Freddy Martina, nos a topa ku Mirta Leeds. Nos a topa ku Hubert Christina, nos a topa ku Zaida Elshot Lake tambe. I nos lo sigui esaki den e siguiente programanan kaminda nos lo presentá nan i nan tambe lo duna nan pensamentu riba e futuro di Kòrsou. I nos lo papia ku nan i nan a duna di konosé kaba ku nan lo ta presente ora nos hasi yamada riba nan pa e e enkuentro òf e programa aki. Nos yama nan danki di antemano pa e e pensamentu òf e yegamentu aki pa nan ta den e programa tambe. Pa abo tambe tende for di otro hende, no for di ami so, kiko eindelijk nos mester hasi pa nos por logra un mihó Kòrsou, mihó un mihó pueblo di Kòrsou, mihó bisá. Naturalmente nos ta hasi un un nos ya yama saludos of manda saludos pa Ashley Mauricia na na Plaza Piar. Nos lo tei mañan atrobe Ashley. Kumindamentu pa pa Hubert i Nefteri Constancia ku ta esunnan ku ta traha riba e burgernan, e burgernan grandi, i Michael Luke i Fresia Tromp por papia di esakinan. Pues, nos lo bin bek ku e personahenan aki den un programa i lo bo por mirele, mira nan i e den e interakshon ku nos lo tin ku lo bo por tende nan pensamentu tambe. Kiko nos tin ku hasi? Unda nos tin ku bai? Un pabien pa nos amigu di semper, Winnie Paulo. Winnie Paulo, nos amigu hasi aña awe. I nos ta yam'el pabien for di aki. Hopi aña mas di bida ku bendishon di amor, prosperidat i salú. Tambe pa Margriet Telfer ku ta hasi aña mayan djabièrnè. Mayan djabièrnè Margriet Telfer tambe pa bo hopi bendishon ku amor, salú, prosperidat. I nos tin ku bin bèk riba e programa aki. Djamars dia dies di mei nos a hasi kuater aña ku nos ta akinan na Delta so. Tratando di konsientisá, tratando di habri bo wowo, tratando di habri bo orea pa bo skucha i wak e otro banda dje medaya, pa bo mira tambe kiko otro por. No loke nos ta hasiendo ketu bai tur dia tur dia pa e bira un tradishon, pa bira un kustumber. No, Nos tin ku wak e otro e otro forma tambe pa nos por logra progresá, pa nos lo tin pa nos por biba na drechi i pa nos tin un bienestar kaminda en bèrdat nos por biba, nos yunan por biba i yunan di nos yunan i nan yunan por sigui biba. Ta p'esei nos a bini aki, ta p'esei nos ta den e mundu aki. Pa nos por hasi pa nan por sigui i nan por sigui ku nan yunan pa en bèrdat nos haña e nobo generashon. E nobo generashon mester ta nos i nan i esunnan ku ta bin despues di nan. I ta p'esei e programa aki tur siman djaweps. Tur siman djaweps nos ta den airu ku Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Ante fundeshi, e base, mester ta amor pa otro, union bou di otro. I nos lo bin bek den e topikonan, nos lo papia riba tur esakinan. Awe nos tin e topikonan, e komentario di e programa di siman pasá i nos lo papia tambe e tópiko prinsipal lo ta Ayera, Awe, Mayan. Ayera, Awe, Mayan. I tur e Ayera, Awe, Mayan tin di aber ku tur e 178 programanan ku nos ta tin. No ku nos ta bai trese un resumen òf un sinopsis di tur e, no. Pero nos ta bai papia sí riba tur e kosnan ku nos a yega di papia, ku kada biaha ta bini bèk bou di amor pa otro, amor pa otro i union bou di otro. Pues nos tópikonan lo ta komentario di siman pasá, ayera, awe, mayan i speransa i fe ku ta nifiká lanta, awe nos ta usa konstruí pa nos logra e viktoria. Pues nos ta bai e break, ah Rudy Regene tambe a yama awe tardi, el a manda un mensahe ku lo bo tendele tambe aki ratu. Bebe Kous bonochi, danki pa bo sintonia i nos lo presenta esei tambe aki ratu den nos komentario. Pues nos ta bai e break i nos lo ta bek ku e komentarionan di siman pasá. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! E dichonan, nos no nos no a papia riba nan aki rat awor ei, pero nan ta bini bek kada biaha. Kiko nos a bin hasi, ken nos ta, for di unda nos a bin, unda nos ta bai, tur e kosnan ei lo bini bek den e loke nos ta bai papia awenochi riba ayera, awe i mayan. Arroyo PG, danki pa bo sintonia tambe. E komentarionan di programa un shete ocho. Nos ta kuminsá ku Frankie Lopez for di Hulanda ku tur siman tambe ta den sintonia, ta bisando, Hey Hugje, how do you do bro? Thanks in advance for all the loving inspirations of this evening. Pues e ta antisipá e inspirashonnan ku e tambe lo haña for di e programa aki, esta un shete ocho. Despues nos haña Chichi Antonia ku a manda diferente punto, komentario. I Chichi Antonia ta bisa riba loke a trese dilanti, Hug, bo a papia e bèrdat Ora bo kometé un eror, bo mester sinta riba e blarnan. Pues e konsekuensianan, manera Chichi ta bisa, e konsekuensianan ta pa abo. Keda sin hasi e kosnan malu, anto e ora ei konsekuensia malu lo no bin pa bo tampoko. Pues, ora bo kometé un eror, e konsekuensia ta pa abo mes, no pa otro hende. I si bo a kometé fayonan for di chikitu i nan ta bini bèk den bo direkshon, ta arepentí bo tin ku arepentí, pidi pordon pa bo sigui kana riba e kaminda. I no buska pa subi riba lomba di otronan, no buska pa hasi pa otronan haña bo víktima lugá abo tabata esun akusá tambe. I abo ta esun ku a pasa den tur e kosnan aki, pues e konsekuensianan abo tin ku karga. I e ta sigui papia, Awor bo ta manipulá e pueblo ku palabra di Dios. Dios ta un Dios di hustisia. E otro punto ku e ta papia riba dje ta, tokante di sindikato, nan no ta sirbi bèrdat. Tempu di nos tabata otro. Si e gobernante tende e sindikato ta bin, nan ta sakudí. Bèrdat, pasobra nos tabata bini ku por puntonan pa en bèrdat wak kon nos por bai dilanti. I e parti kaminda bo ta bisa Chichi, e gobernantenan tabata sakudí, nan tabata sakudí pero nan tabata hari nos tambe. Pasobra ora nos a bin ku puntonan pa drecha nos pueblo, pa drecha e sistema, e struktura di nos Kòrsou, nan tabata tende. i hasi tòg loke nan tabata ke. Tòg nan tabata tuma e desishonnan ku nan tabata ke, pasobra nan a kere ku nan ta e representante, ku nan ta esunnan ku mester tuma tur desishon i loke pueblo trese dilanti mester ponele un banda. I aki e fayonan a kuminsá, òf nan semper ta tei den tur gobernashon ku ta tin for di 54 bin ariba. E otro punto ku Chichi ta trese dilanti ta, e pueblo aki, anto ora ki e ta papiando ku abo, e ta tirando e bala den bo direkshon. E pueblo aki ta duru p'e uni. Buriku no ta laga su mala maya. Bo sak'é fo'i mondi mar'é na kas, ora bo lòs'é mondi mondi e ta bai bèk. Ta Dios so por kambia kos, basta ku e pueblo buska Dios. Palabranan bèrdat, Chichi. Nos tin ku buska otro, nos tin ku wak otro, nos tin ku buska otro pa otro pa nos yuda otro pa nos por bai dilanti. I Dios ta den nos. I si nos ta traha òf kreá na Su imágen i Su semehansia, ta nifiká ku Dios ta mester ta den nos i Dios ta amor. Pues e amor mester ta den nos pa en bèrdat nos por sak'el pa duna otro. I ora nos ta duna amor, amor ta bin bèk pa nos. Ora nos ke ta uní, Dèk ta dèk otro su lomba, ta yudando otro, ta apoyando otro, ta elogiando otro, ta soportando otro, anto e ora ei nos ta bai dilanti. E ora ei nos lo subi manera e águila. Lucrecia Reyes for di Hulanda ta bisa, Hopi bon bisá. Mester bini un kambio bèrdat, Hug. Union ta hasi forsa. Dios duna Hug hopi forsa pa sigui padilanti. Danki Lucrecia pa e palabranan aki, nos ta sigui dal bai, pasobra esei ta e loke nos a wordo yamá pa hasi, pa en bèrdat nos papia, pa en bèrdat nos uni, trata di uni e pueblo aki, trata di trese amor, mustra kada biaha ku ta amor nos mester tin pa otro, union nos mester tin bou di otro pa nos por logra progresá. I ta esei ta loke nos tin ku hasi i nos ta sigui perseverá. Awe nos hasi kuater aña ku e programa aki i nos lo sigui. Nos ta bin bèk riba e punto ei sigur. Rudy Regina Rudy Regina a trese tambe su parti, el a papiele, el a papiele i nos lo trese su punto di bista manera el a papiele. Hoek, kon ta bai, kon kosta, kosta bo? Forsa den e programa ei. Awe ta e bos di sabiduria. Ora ku ta papia, ora wak e dos versíkulo den Beibel, esun bo ta hañ'é den Mateo diesinku kapit Mateo kapítulo diesinku versíkulo ocho kaminda e ta bisa ku e e pueblo aki Dios ta bisa ta alabá mi ku nan boka so, ma den nan kurason nan ta leu for for di mi. Anto e otro nos ta haña den Lukas, nos ta haña den Lukas kapítulo seis, versíkulo 41, 42. Kaminda ta wak e splinter den wowo dje ruman, ma bo en ta mira e balki ku tin den nan wowo. Bal a pena e skuchadónan por komprendé e dos nifikashonnan aki. Por ehèmpel. Esun de baki den wowo ei, bo ta wak kos di tur hende, bo tin sabiduria riba kos di tur hende, bo ta wak, bo ta vigilá, anto e kosnan robes mes ku bo mes ta hasi si, e ora si bo ta siego, anto bo ta surdu. E otro komparashon tambe es un otro. Bo sa un kos di bèrdat, bo sa e bon bon, pero bo no ta hasiele di kurason. Ok Hoek, te despues nos ta skucha e bos di sabiduria pa mas secreto pasobra nos ta djaweps. Anto skuchadónan tin ki skucha e programa na Radio Delta. Tur kos bon, amigo Hoek. Te despues. Danki Rudy, danki pa bo palabranan di sabiduria y en berdad loke ami no ta usa e menciona e versiculonan etc. Pero mi ta papia riba nan si, pasobra mi ta kere mi sa cu hopi cos den e scritura ey ta palabranan berdad. I mi ta usa e palabranan ei en bèrdat pa mustra den kua direkshon nos tin ku bai. Abo usa e versíkulonan awor aki, en bèrdat nan ta saká for di Skritura. I skritornan, e skritornan famá ta usando referensia di e Skritura. Dikon ami no por usa eseinan tambe? Nos tur mester por usa palabranan di sabiduria, i e palabranan di sabiduria ta bini den Skritura. I nos tin ku hasi uso di nan, nos tin ku apliká nan, nos tin ku biba nan. Anto nos ta hasi e kosnan bon. Pues, danki pa esnan ku a manda nan komentario i nos lo sigui skucha i pone nan. Kada biaha ku e un hende manda e komentario, nos ta publiká pa mustra ku ta no nos so ta papiando e kosnan aki, pero tin mas hende ku ta papiando riba e tema di amor pa otro, union bou di otro. Ayera nos tabata den un kòmbersashon i e persona ta bisa mi e ta skucha e programa, pero segun e tin hopi ku ta tende e palabra amor, pero nan no sa kiko ta amor. Nan no sa kiko ta amor. Ta p'esei mes nan ta keda ignorante. Ta p'esei mes nan ta keda sin sa nada, pasobra nan no ta hasiendo esfuerso pa sa mas tantu. Nos tin mas komentario. Esakinan di nos parti. Siman pasá djabièrnè nos tabata na seda, manera nos ta trese den introdukshon, nos tabata na na e kantor di seda, kaminda Fundashon na Kaminda pa Libertat a organisá un enkuentro kaminda Cornelis, señor Cornelis Wilson tabata e orador prinsipal. I einan a okashoná òf a pone ku en bèrdat nos por a interaktá ku otro, nos por a trese nos pensamentunan dilanti liber i kada i hopi hende a presentá nan pensamentu i diferente dje pensamentunan aki lo bini bèk ora nos ta papiando ku nan den nos siguiente programanan. Pasobra den e siguiente programanan nos a hasi invitashon na diferente di e personahenan aki ku a hiba palabra ku nan tambe lo por trese nan eksperensianan kon nos ta biba aki, anto kiko nos tin ku hasi pa sali for di e desaster ku nos ta den. Nos a papia riba historia i hopi ta papia riba kiko a sosodé. I aki un djis aki nos ta presentá e e ayera, awe i mayan. Kaminda diferente e kosnan aki tambe ta bin dilanti. E tabata nèt un bon enkuentro ku nos por a saka e tópiko aki pa nos por present'é awe nochi. I e kaminda pa libertat, loke fundashon ta hasiendo di su banda, nos ta hasiendo di un otro banda, pero nos tin ku yega, nos tin ku topa huntu pa nos por logra pa en bèrdat e pueblo aki ta liber, pero ta keda na abo, si abo ke ta liber, si abo ke progresá, si abo ke tin un bienestar i un bon futuro pa bo i bo yunan. Ta keda na abo si bo ke biba den pas i hustisia igual pa un i tur. Ta keda na abo. Nos por papia, nos por presentá tur e kosnan aki, pero ta keda na abo si abo ta abo ke si abo ta komprometé bo mes pa logra un mihó porvenir pa bo i esun ku ta bin despues di abo. Pues no keda mará, no keda chambuká den e pasado. No, nos tin ku siña for di e pasado pa nos por bai dilanti. Anto ta esei nos lo nos ta hasiendo. Ta esei Fundashon Na Kaminda pa Libertat ta hasiendo, pa en bèrdat nos por ta liber, pa nos por tin libertat, pa nos por hasi e kosnan ku mester wòrdu hasí pa bon, no pa malu. E otro punto ku nos ke trese dilanti, e muestra, nos ke mustra kon i kuantu nos ta apresiá otro. Nos tabata den Mangusá ayera, ayera, sí, ayera. I kanando den Mangusá nos a topa òf nos a haña un jefrou òf señora ku ta primiendo apelsina pa saka e jus pa hinka den bòter. Anto banda di dje ta tin un emmer, un emmer, kaminda tabata trira tur e kaska di apelsina i tur e simianan den dje. I ora nos a wak e emmer ei, nos a yega serka e jufrou i nos a puntra e loke tin den e emmer ei, es e kaska di apelsina i e simianan, kiko ta bai hasi ku nan? El a kontestá, Nan ta bai pa porko, nan ta wòrdu tirá pa porko. Mi di, Okey, awor ami ta traha na kas, kaska di apelsina, kaska di parchita, diferente kaska nos ta herbé i nos ta traha nos jus. Pasobra e e kaskanan ei tambe ta hopi bon pa nos sistema inmunológiko. I esei nos ta usa pa nos keda fit, pa nos keda fuerte. Anterior a a bira puntra e jefrou òf e señora, Jefrou, mi por haña, nos por haña un man yen di e pipitanan, e simianan ei? Jefrou a drei kontestá, Mi tin ku bai puntra. Ok, bai puntra, nos ta warda. Ora el a bin bèk, e di, No, no por duna nada. Nos a bira bai, desapuntá. Anto mesora den nos mente nos a kuminsá pensa, Esaki ta amor pa otro? Esaki ta un yudansa pa un otro? Pasobra den nos mente, den nos kabes nos ta tin, e simianan ta nèt bon, nos por planta den kurá, pa nos tambe tin apelsina den nos kurá. Anto ora nos tin hopi apelsina, nos por parti, si esun e bisiña tin tomati, nos por interkambiá. Pasobra si nos tin hopi hopi apelsina, nos por bende tambe. Si nos tin hopi apelsina. Pero nos tin ku kòrda tambe esunnan desampará, esunnan ku no tin i nan tambe por haña. Anto e ora e pensamentu a bini, Si ami tin algu pa tira afó i e bisiña òf e otro persona, e próhimo, por usa e loke ami ta benta afó, pakiko mi no por dun'ele na lugá di bent'ele pa porko òf bent'ele otro kaminda? Anto e mesun pensamentu a yega serka nos. Mangusá. Tur ganashi nan tin. Prijsnan nan ta subi pa minuut i yuena no ta kontrolá e prijsnan aki. Prijsnan ta subi. Awor bo tin kos pa tira afó, bo ta tira kos pa porko. Ke men e porko ta mas ku nos. Esei ta un konklushon ku nos por saka. Awor, bo no por duna nos un par di e simianan? No, ami, ami, ami so mester biba. Abo no tin nada di hasi. Mi no ta yuda bo. Esei ta e mensahe ku nos a risibí. Nos no ta yuda bosnan. E úniko kos ku nos a lubidá di puntra, Bende nos anto e simianan? I pa wak ki kontesta nos lo haña. I nos lo no a kumpra e simianan tampoko, pasobra ta pa porko nan ta bai tòg, bentá nan ta wòrdu bentá afó. Ke bende riba nos lomba ke probechá atrobe. Esei ta amor pa otro? Esei ta yudando otro? Esei ta aportando ku otro? Esei ta preguntanan ku mester bini den nos mente mesora. Anto e ora e ta puntra, Esaki ta un bon muestra kon i kuantu ta apresiá e otro. I ta den e direkshon ei nos ta bayendo dia pa dia aki na Kòrsou, birando enemigu di otro, no yudando otro, no koperando ku e otro. Pero ami mester haña tur kos i kiko mi tin ku nes? Kiko mi ta interesá abo? Ta p'esei nos no tin sponsor p'e programa aki tampoko. Pasobra un kos asina ki si nos haña un sponsor di Mangusá i nos a presentá e bèrdat aki, siguramente lo nan kita e sponsorship for di e sponsorship for di nos. Pero nos ta orguyoso ku nos no mester di nan pa sponsor. Nos mes ta sakrifiká, nos mes ta hasi pasobra nos ta orguyo, orguyoso pa nos por presentá e programa aki na abo ku ke skucha, na abo ku ke kambio, e kambio berdadero, na abo ku sí ke progresá den bida i ku bo huntu ku bo bo yunan i nan yunan. Un otro ehèmpel ku nos por duna e envidia ku nos tin pa ku otro. E loke nos no ke pa otro haña riba riba nos. I nos sa di un un kaminda kaminda a duna òf a fia un persona un algu i e persona aki por a hasi bon uso di dje i a kuminsá progresá den e loke e tabata hasi. Pero no pa ora esunnan ku a dun'ele òf a fi'ele e e kos aki, e instrumento aki. Ora nan a mira ku kos ta bayendo bon pa e persona, ku nan a bin tuma e kos bek. Kiko nan ta bai hasi kuné, nos no sa. Pero nan a ofresé, nan a duna esun otro pa e por hasi algu kuné. Anto ora nan a mira e progreso ku e ta hañando. ku e ta bayendo aden, nan a kit'é fe dje. Anto era e úniko kos nos por pensa ta envidia. Nos no ke pa abo progresá. Ami, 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 mi tin ku tum'é bèk, maske mi no hasi nada kuné. Maske mi no hasi nada kuné. Mi ponele den mi kurá pa abo no bai dilanti. Anto esei ta amor pa otro? Esei ta e e amistat, e famia ku nos mester ta, ku nos no ta? Kimen dos ehèmpel nos por duna riba e kosnan aki, e amor pa otro, e union bou di otro ku nos mester ta. E amor ku nos mester tin pa otro. Kon nos por yuda otro. I nos mester tin goso ora nos a duna òf regalá e próhimo, e bisiña, e famia algu, anto e ta hasiendo bon uso di dje. Anto nos mester ta kontentu di esaki. Ta p'esei ta bisa bendishoná, duna, duna ta mas bendishoná ku risibí. Pasobra ora bo duna, bo ta keda bendishoná. I ora bo duna, bo ta risibí atrobe for di otronan. Anto ora bo ta, nos tur ta keda bon ku otro, den pas ku otro. Mauricio de Castro, bonochi. Danki pa bo sintonia. Pues dos ehèmpel, unu kaminda ami ami, abo nada, mi mi no ta interesá den abo, i esun otro, mi no ke pa abo bai dilanti, mi no ke pa abo progresá. Kibra bo den envidia, kibra bo pa abo no bai dilanti, maske ami ponele kibra e kos ei bèk, abo no mester progresá. Anto nos tin kuater aña papiando riba e kosnan aki tur siman djaweps. Tur siman djaweps nos ta papiando riba amor pa otro, union bou di otro. I e kòmbersashon ku nos ta tin ayer en bèrdat e persona a bisa nos, hopi ta papia di amor pero nan no sa kiko ta amor. I siman pasá nos a present'ele Nos ta grita Dios, Dios, Dios ku nos boka, pero nos kurason ta leu for di Dios, leu for di amor, leu for di union. Anto ta asina nos tin ku sigui biba, asina nos tin ku sigui degenerá, asina nos tin ku sigui bai atras, òf nos tin ku buska pa yuda otro pa nos tur por bai dilanti. T'esei ta e puntonan ku nos ke trese dilanti. I nos ta bin bèk riba e parti ei aki ratu ora nos papia riba ayera, awe i mayan. E otro punto ku nos tin, nos ta hipi purá pa nos mes. Djamarse nos hasi kuater aña konsekutivo, tur djaweps anochi, Aki na Delta, den Huug Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Kaminda nos tur mester tin pas, na kaminda nos tur mester ta liber, kaminda nos tur mester progresá huntu pa bai dilanti, pa en bèrdat nos por biba na drechi. Ta p'esei nos ta papiando tur biaha riba ojalá, mare, mare nos por a, nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir i nos bienestar i nos bibamentu huntu lo ta. Pero mirando e ehèmpelnan ku nos a duna awor ei, nos ta mira ku ta bentamentu perla pa porko. Papiando riba porko. Bentamentu di perla pa porko. Ta p'esei nos ta papiando pa abo habri bo wowo, pa abri abo habri bo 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 orea, abo habri bo kurason, pa en bèrdat nos uni forsa pa nos por logra drecha e pais aki, pa nos drecha e pueblo aki, kuminsando na abo, kuminsando na ami. Pa nos por drecha, pa nos por yega na e kambio berdadero, pa en bèrdat. nos por sigui felis i kontentu, den pas, den hustisia igual pa un i tur. Anto ora nos ta kanando riba e bon kaminda. Pero manera nos ta kanando, I hold my heart, mi ta tene mi kurason. I nos vishon ku e kuater añanan aki i e añanan promé tambe nos tabata papiando riba e kosnan aki den mensahenan i e mensahenan di Kiratei ta papia pa su mes. Kaminda nos ta papia riba si nos ke un bon gobernashon nos mester tin bon hende. Si nos gobernashon ta malu ta pasobra nos ta malu. Ke men ora nos ta bon, nos ta haña tambe hende ku ta den gobernashon ku ta bon. Anto t'esei ta e anhelo ku nos tin. T'esei nos ke logra, pa nos tin bon hende gobernando e pais aki pa bon. Kaminda ta sali na interes, ta sali na vanguardia, ta sali na interes i i pa e pueblo aki. Pa en bèrdat nos tur por bai dilanti i no kaminda medidanan ketu bai ta asotá nos i no ta hasiendo nada pa esaki. Awe nos a tende ku pa un par di dia nan ta bèk e subida di gasolin ku 24 sèn. Pero ohalá aki despues di aki un par di dia Wak pa e gasolin no subi ku sinkuenta sèn atrobe, anto nos a keda mesun leu òf nos a keda mes òf mas desampará. Anto ta esei nos tin ku wak, watch out, ta p'esei nos tin ku para firme, ta p'esei nos mester ta alerta riba kiko ta pasando, pa nan no pasa miel na nos boka, anto despues e binager ta bin su tras. T'esei nos tin ku watch out p'e. Frankie Lopez, danki pa bo sintonia. Danki. Otro siman nos lo present'é den komentario loke bo a presentá aki. Danki, danki pa bo komentario. Herman Goilo, danki pa bo sintonia. Pues, aki nos ta papiando atrobe riba kuater aña ku nos tin na Delta, ku perseveransia, sakrifikando, no rindiendo, pasobra nos a komprendé never give up, never give up, pero sigui kana riba e kaminda. I maske nan ta tira lodo riba bo, sigui kana, pasobra e lodo bo por sakudiel e kit'é fe bo. Pero bo tin ku sigui kana, sigui kana riba e kaminda pa bo logra e meta ku bo a pone bo dilanti. I aki nos por bisa, kuater aña Delta, kuater aña tur djaweps. E djawepsnan ku a kai afó no pa nos falta, pero pasobra e emisora ta tin kosnan pa hasi ku nos no por a hasi uso di e ora ku nos ta tin. Pero ta nos mes a hasi. I nos a hasiel ku mil amor, pasobra nos tene den nos kurason pa nos parti. Nos tene den nos kurason pasobra nos kurason ta yora tur dia ora nos ta mirando kon nos pueblo, nos Kòrsou ta degenerando. Nos ta yora i ta p'esei nos ta kontentu ora nos ta akinan tur djaweps anochi pa nos por presentá e palabranan aki pa abo lanta para, pa abo lanta para firme ku fe i speransa pasobra a change is gonna come, a change is here, e e e kambio ta aki. Ora abo ke, ora abo ta dispuesto, ora abo ta komprometé bo mes pa logra e kambio berdadero pa bo por biba na drechi. Nos ta tin shete aña, shete, shete luna sin outo. E djawebsnan nos ta taki, nos ta bini tòg. Nos no hasi manera otronan ta bisa, e ta leu, e ta leu, mi no por yega. Ta un responsabilidat nos ta tin ku abo. Ta p'esei nos a sòru pa nos ta akinan tur djaweps anochi. I tur esunnan ku ta papiando kuenti e trabou ta muchu leu, mi no ta bai, anto bo no ke logra den bida. Bo no ke hasi nada pa bo bai dilanti. Tur kos mester kai den bo skochi pa bo sinti bo bon, pa bo ta den un comfort zone. Pero bida no ta comfort zone. Bida ta un sakrifisio ku bo tin ku hasi. Ta p'esei nos ta bisa, Ta ken bo ta? Pakiko bo t'ei? Kiko bo a bin hasi? Unda bo ta bai? I ta esei nos ta puntra nos mes kada biaha. Ban, ojalá, ban uni forsa. Ta p'esei nos a usa diferente programa riba e partinan, riba e kosnan aki, buskando abo, yamando abo. Ban uni, ban transformá nos pueblo. Tur e kosnan ei, programanan ku nos a usa pa en bèrdat nos por bai dilanti. Kuater aña Delta, dies di mei. I riba e pantaya, riba e logo, nos ta mir'el tambe. Dies di mei 2018 pa dies di mei 2022. Ku perseveransia, sakrifikando, pero pa abo. Esei nos a bin pa hasi. Nos no a bini pa wòrdu sirbí, nos a bini pa sirbi. Ta p'esei nos ta aki. Esei ta e parti di komentario, pero promé ku nos kaba e un parti mas nos ke trese di komentario ta nos a papia riba Plaza Piar, kaminda Ashley Mauricia ta, kaminda tur djabièrnè nochi tin Burger Night, anochi nochi di burger. Ke se yama burger. Pan será grandi ku su hamburger tambe grandi den dje ku su ku su berdura huntu kuné. Sabroso! Nos a purb'el, nos a kom'é. Nos ta invitá bo pa yega einan tur djabièrnè anochi. Anto akinan mi ke hasi un yamada riba abo. Ban hasi Plaza Piar un lugá, un sitio di enkuentro kaminda nos por papia ku otro den un enkuentro pa nos por wòrdu transformá, pa nos por transformá e pueblo di Kòrsou pa sigui e lucha pa libertat, e lucha ku Manuel Karel Piar a hasi. El a lucha pa libertat pa su pueblo. Ta p'esei el a bai te Venezuela i den Venezuela su su restonan ta den e Panteon Nacional di Venezuela. Ku aki na Kòrsou nan ke kibra pla e plasa einan pa pone otro kos. Anto kibra Plaza Piar. Kaminda nos tin ku duna elogio na e héroe yui Kòrsou aki. Ta p'esei nos ta hasi yamada na abo pa tur djabièrnè anochi nos enkontrá na Plaza Piar pa nos por papia pa wak e direkshon ku nos tin ku bai ku e pueblo aki, e direkshon pa nos por biba mihó, e direkshon kaminda nos pueblo por ta bon pa nos por haña bon gobernantenan tambe. Kaminda henter nos pueblo ta bon, i ora henter nos pueblo ta bon, lo nos tin bon gobernante tambe. Te aki e komentarionan di di e programa numero 178. Nos ta bai e break pa nos por bin bek riba e topiko awe, ayera, awe i mayan. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Victoria, victoria nos tin cu bai p'e. Huntu nos por logra e victoria. Huntu. Den amor pa otro, union bou di otro, nos lo tin e victoria. Ayera, awe, mayan. Ayera, awe, mayan. Awe den kombersashon un persona a presenta ora a papia riba ayera, awe ku mañan, un persona a present'el na ingles. Anto nos ta sita, Yesterday is history. Tomorrow is mystery. Today, today is a gift, is a gift. Na papiamentu nos ta traduciele, Ayera tabata historia, pasado. P'esei nos ta usa tabata, e ta pasá. Mayan ta un misterio, mayan ta secrecia, un cos cu nos no sa. Un kos ku nos no sa kiko nos ta bai topa. Ta p'esei ta un misterio, ta p'esei ta un sekreto, un sekresia. Pero awe, awe, awor, ta un regalo ku nos tin, un regalo ku nos a haña. E presente, awe, awor. Presensia, e presensia di awe, e presensia di awor, awor aki. Kiko nos tin ku hasi pa nos por bai dilanti? Anto ta esei e awe, e awor nos tin ku hasiele pa nos por logra pa e sekresia, e sekresia, e misterio wòrdu habrí kaminda en bèrdat nos sa unda nos ta bai. Bo ta kòrda e sinku preguntanan? Unda nos ta bai? Nos mester sa ken nos ta. Pa nos sa kiko nos a bin hasi i pakiko nos ta aki, pa nos sa unda nos tin ku bai. Esei ta ayera, awe i mayan. No por kambia, no por kambia loke a pasa ayera. Loke a pasa awor ei, loke a pasa hopi tempu pasá, nos por, nos no por kambia eseinan. Ta un echo eseinan ta. Echo. I nos no por kambia nan. Ke un esklabitut ku nos ta tin, nos no por kambi'el. E ta un echo. Ku nan a dominá nos? Sí, ta un echo. Pero kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku siña for di pasado. Nos tin ku siña di loke a pasa pa e no sosodé mas. Pa nos no kai den e mesun fayonan. Pa nos no kai den e mesun erornan. Ta p'esei nos t'ei awe, pa nos koregí e loke a pasa pa for the better. Koregí loke a pasa malu pa nos por hasiel e mihó, pa nos por logra un porvenir, un bienestar bon. Ta p'esei nos ta papiando di awe i ayera, nos tin ku lag'é bai. Hendenan ku a muri, lag'é bai. Ta p'esei ta pará skibí, E mortonan nos ta laga nan pa nan, pa e mortonan. E mortonan nos ta laga pa e mortonan, pasobra nos no por hasi nada mas ku nan. Ta futuro nos tin ku wak. Anto kon nos ta logra wak e futuro? Dor di hasi awe pa nos por logra e futuro. P'esei, awor i nos a papia, nan por tira lodo riba nos, pero nos tin ku sigui kana. Nos tin ku sigui riba e kaminda ku nos a pone nos dilanti pa hasi kos nobo, pa koregí loke a pasa den pasado, koregí pa hasiel mihó pa bai pa nos por bai dilanti. Nos mester hasi, nos mester aktua awe. Awe, awor, pa logra e mayan, pa logra e futuro. Awe, awor, ta e momento pa hasi, pa aktua, pa logra alkansá e futuro. Ta p'esei nos ta papiando pa logra alkansá nos nobo generashon. Ta p'esei nos tin ku hasiel awe. Nos tin ku hasiel awe, mirando patras riba loke nos a pasa den. Anto kambia e loke a bai malu pa esunnan ku ta bin despues di nos kai den bon. Nos tin ku hasi e kosnan bon pa nan por logra lo mehor. Nos tin ku hasiel pa nan. Anto ora nan tuma e batuta ku nan por kana riba e kosnan bon ku nos a hasi i pa nan koregí e loke nos a hasi malu. Ora nos loke nos a hasi malu, pa nan koregí pa nan por sigui kana hasiendo e kosnan bon. I ta esei ta e vishon ku nos ta papiando riba dje. Ta p'esei nos ta papiando, eror ku fayo a sosodé, pero e éksito ta ora bo lanta bèk. E éksito bo ta haña ora bo lanta bèk i sigui kana pa bo logra alkansá e meta ku bo a pone bo dilanti. T'esei ta loke nos tin ku hasi. Ta p'esei nos ta papiando riba un vishon ku nos mester tin. E vishon, e meta Ken nos ta? Unda nos ta bai? T'esei nos tin ku papia riba dje. Nos tin ku pone e meta ku nos ke logra. Por ta ku nos no ta logra e meta nos mes, pero e simia mester wòrdu plantá. E simia mester wòrdu plantá pa ora e lanta e bon simia den e bon tera i ora e simia aki lanta sali, E mester bira e bon mata pa saka e bon fruta. I t'esei ta e loke nos a bin hasi, ta p'esei nos ta aki, pa nos hasi e kosnan bon, pa esunnan ku ta bin despues di nos sigui den e kosnan bon. Mi ke trese un anekdota riba e vishon aki, riba e loke nos ta papiando riba dje aki. Anto e anekdota aki ta e águila den nèshi di galiña. E águila, e águila ku a nase den e nèshi di galiña. I ora el a nase, El a mira manera e ta mesun kos ku e otro galiñanan, su su rumannan. Pero e ta mira ora e ta birando mas grandi, e ta mira ku su alanan ta hopi mas grandi ku esunnan di e galiña. Anto e ta papiando ku e galiña i bisa, Dikon ami ta otro for di abo? Anto mama i rumannan ta bis'el, No, no wòri, bo ta meskos ku nos, bo ta meskos ku nos, bo no por hasi nada otro. Ta piki bo tin ku piki abou manera nos ta hasi i nada otro. Poniendo traba, poniendo opstákulo pa e águila aki. Anto esei nos ta yanda nos mes kuné den henter nos bida, kaminda otronan ta envidiá, otronan ta pone opstákulo, otronan ta pone traba pa nos, pa nos no por sigui bai, pasobra ta nan kos, ta nan mester tin tur kos. Te ku e dia ku e águila a wak ariba, el a mira un meskos kuné ta bulando ei riba. Anto el su wowo a habri, su wowo a habri, el a bisa su mama ku su e mama ku e rumannan, Tene ki wak unu manera ami ta bulando ei riba. Mi tambe por yega manera nan, ta manera nan mi mester ta. El a saka habri su ol, su alanan i el a bula bai haltu. El a topa ku su rumannan ku ta meskos kuné. Anto ta esei nos mester ta. Hende ta purba di mara nos. Hende ta purba di obstakulisá nos. Hende ta purba di tene nos abou. Hende ta purba di kalumniá nos. Hende ta buska pa kritiká nos. Pero ora nos mira, ora nos haña sa ta ken nos ta, Ora nos mira kiko nos a bin hasi, anto e ora nos ta sa unda nos tin ku bai. Anto ta esei ta loke nos tin ku hasi. Saka nos alanan, habri nos alanan i bula bai, bula bai e destino ku nos a pone nos dilanti, e vishon ku nos a pone nos dilanti pa nos ta bon, pa nos ta mihó, Pa nos i nos yunan i nan yunan ta mihó. T'esei ta loke nos tin ku hasi. Ayera, ayera, nos tabata. Nos antepasadonan tabata sklabo. Nan a biba den sklabitut. A dominá nan. A eksplotá nan. Nos por mir'ele visibelmente. Awe ta meskos ta sosodiendo ku nos. Pasobra e mama ku nos tin ke bon p'e so. Anto nan no ke pa nos bai dilanti. Nan no ke pa nos ta pará riba nos pia. Nan no ke pa nos hasi nos kos. Kaminda tin zeta, kaminda tin gas den nos tera, kaminda nos tin talento i kapasidat riba nos tera ta kanando rònt. Kaminda nos mester habri nos alanan i bula. Nos mester bira independiente, anto hasi loke nos tin ku hasi. T'esei, p'esei nos ta kinan, t'esei nos ta bin hasi. I no laga e miedu ku nan a hinka den nos antepasadonan sigui den nos. E miedu ku di generashon pa generashon ta riba nos awe, anto nos ta papiando ketu bai riba nan, na lugá di nos korigí e loke a bai malu, pa en bèrdat nos por para riba nos mes pia, pa nos mes por para den nos mes sapatu, pa nos mes por bisti nos mes karson. T'esei nos tin ku hasi i ta p'esei nos ta akinan, pa nos por yuda den e parti ei. Ta p'esei nos ta akinan tur siman pa papia riba e kosnan aki, pa nos por logra e bon hende, pa nos por logra e bon gobernante. Ta p'esei nos ta akinan i kuater aña largu nos a papia riba e kosnan aki. Por ta bo no a komprondé, por ta bo no a mir'é, Pero awe nos ta papiando, papiando ku palabra kla. Anto manera nan ta bisa, awe e gai ta kanta kla. Awe e gai ta kanta kla. Pa en bèrdat nos kuminsá bisti e karson i kana e kaminda ku nos tin ku kana pa nos por logra un bienestar i un un progreso mihó ku nos ta pasando den aktualmente. Ta bini ku un koho riba nos pa nan por dominá, sigui dominá nos, sigui kolonisá nos. Pero nos tin ku kita e yugo, nos tin ku kibra e kadenanan ku tin nos mará Pa en bèrdat nos por kana e kaminda ku nos mester kana ku un vishon, ku un planifikashon nos dilanti. Ta p'esei nos ta papiando riba e mayan. E mayan nos tin mester tin un vishon pa nos por ta liber, pa nos por ta independiente, pa nos futuro ta den nos yunan i nan yunan. Ta p'esei nos ta aki, pa nos futuro, anto e futuro ta yunan, nos yunan i nan yunan. I nos tin ku traha e kaminda pa nan por kana riba e mayan, pa nos tur por tei, pa nos tur por kana logra e partinan ei. I por ta ku nos no ta logra nos mes mira. Pero nos a pone e semia, nos a pone e e kaminda pa en bèrdat nan por kana. Ta p'esei nos ta papiando riba e awe. Awe. Traha pa logra. Hasi i aktua pa logra e libertat, e pas, e bienestar, e hustisia pa un i tur igual. E progreso, e amor, t'esei nos tin ku logra, t'esei nos tin ku traha p'e. Anto ora nos sinta riba nos atras i no hasi nada, nos no ta logra nèt nèt nada. I tin hopi ehèmpel ku nos por duna, pero no ke duna, nos no ke duna e ehèmpelnan ei. Nos ke ta mas positivo. I abo ku a bini ku yen ehèmpel, ku ta purba di stroba bo, ku hinka miedu den bo, saka e kosnan ei. Bi manera nan ta bisa, peña saka, saka e kosnan malu for di bo mente, saka e kosnan malu fo'i den bo kurason, pa en bèrdat nos kana huntu pa logra e bienestar i progreso ku nos mester logra. No ta por nada nos ta papiando riba plan pa Kòrsou. Ta un vishon ku nos a pone nos dilanti. Amor, union e base pa nos por pone e plan pa Kòrsou dilanti nos. Silfried Pieters, bo t'ei, bo ta papiando tur siman, tur dia riba korupshon mester kita. Pero nos no por kita korupshon si nos no lanta para. Anto e miedu ku tin ta p'esei nan no por kita e korupshon, pasobra tur esunnan ku ta sintá awor aki awe den gobernashon, den liderazgo aki na Kòrsou, tur tin fabor pa paga. Tur tin fabor pa paga i ta p'esei nan tin miedu di hasi pa en bèrdat kita e korupshon, pasobra nan mes ta meimei den e korupshon aki. Kriminalidat, negativismo, tur e kosnan ta asotando nos, pero nos tin ku lanta para i wak nos futuro, wak kiko nos tin ku hasi pa hasi kambio. E kambio berdadero ku nos mester tin pa nos por kita korupshon, kita kriminalidat, kita negativismo for di nos. Parlamentarionan, gobernantenan tin miedu pa hasi kambio. Ta p'esei tur e gobernashonnan ku a pasa ta mesun kos. Esun aki no ta mihó ku esunnan otro. Nan ta mesun kos òf pió. Ta p'esei nos ta kinan pa habri wowo, pa konsientisá, pa mustra ku nos mester por otro. Tur di nan tin ku haña posishon ku status tin miedu pa pèrdè e status òf e e posishon aki. Ta p'esei nan no por hasi nada kontra di korupshon, nan no por hasi nada kontra kriminalidat, nan no por hasi nada kontra negativismo ku ta pasando den nos den nos den nos pais, pasobra nan mes ta metí den tur e kosnan aki. I nos ta papia e kosnan aki pasobra e bèrdat mester wòrdu papiá. Nos mester yega na sanger nobo. Nos mester yega na hendenan honesto. Nos mester tin hendenan ku no ta visiá pa plaka. Nos mester tin hende ku ta stret, ku ta hustu i ta wak hustisia igual pa un i tur. Si abo ku ta bisti dashi tur dia ta hasi fechoria, ta hòrta miles, mester haña e mesun kastigu ku esun ku ta hòrta un sèn. Sí, bo tambe ku ta hòrta e pueblo aki mester wòrdu kastigá pa e loke bo ta hasiendo. Ta p'esei nos ta papia riba amor, union, independensia. Pero no e independensia ku nos tin den nos kabes, pasobra nos mester di otro. Abo ku tin bo kas, abo ku tin bo famia, bo no ta independiente den bo kas? Pero bo mester di otro, sí. Nos mester ta, nos mester sa unda nos ta bai, kiko nos ta hasi, kon nos ta hasiele. Pa no laga otro dominá nos òf bisa nos kiko nos mester hasi. Nos mester sa e kosnan bon ku nos tin ku hasi pa en bèrdat enkaminá e kaminata ku nos tin ku kana pa nos por ta liber, pa nos por haña e libertat ku nos meresé, ku nos tin derecho riba dje. Ta p'esei nos ta papiando aki tur e kosnan aki. Nos ta topa mañan na Plaza Piar, kaminda nos por papia, nos por sigui papia riba e kosnan aki. I no otro, no mañan so, otro siman tambe nos por tin enkuentronan kaminda nos por papia riba e kosnan aki. I huntu ku Manuel Piar Su monumentu ta pará einan, su estatua ta poné einan. Bou di su pianan ei nos por kana, nos por papia riba kon nos ta bai pa libertá nos mes, pa nos por libertá, liberá nos pueblo. Anto kada ken mester wak den spil pa wak su mes i kita e miedu fo'i dje. Nos nos no por stop sin papia riba e speransa i fe. Speransa ta loke bo ke logra den bida. E speransa, mi mi ta spera di logra tal kos. Anto e fue, fe ta e konstrukshon. E konstruí, bo tin ku konstruí pa mañan. E desaroyo pa futuro. Ta p'esei nos a papia siman pasá, ban bini huntu, ban uní. Esei tabata e yamada, e sklamashon di siman pasá, ban uní pa nos por logra un porvenir mihó, un progreso, un bienestar pa kada un di nos. Pa nos no mester bai hòrta di otronan ku tin, pero nos tur mester tin pa nos por logra biba na drechi. T'esei nos tin ku hasi. Anto e ora e viktoria lo ta di nos. E ora ei e viktoria ta di nos. Anto e amor ku nos tin den nos ta di Dios. E Dios ta amor, anto Dios ta den nos, pasobra nos tur ta un Dios chikitu. Nos tur tin Dios den nos, i nos tur mester tin amor i union den nos. Anto ora nos lanta, nos ta lanta pa nos kuminsá di nobo. Pa nos hasi el den un otro forma, un otro direkshon nos tin ku kohe. Ta p'esei nos tin ku lanta. Anto ora nos lanta, nos ta uni forsa, nos ta ban den union. Nos ta konstruí e ora ei den union. Anto den esei nos por logra tur kos. I manera nos ta bisa tur biaha, nos por tur kos. Tur kos nos por logra, nada ta imposibel. I ta direkshon ei nos tin ku bai. Nos mester ke, nos mester ta dispuesto, nos mester ta komprometé nos mes pa en bèrdat nos hasi tur e kosnan aki pa nos por konstruí un pais nobo, un nashon nobo, un pueblo nobo. Pa nos por logra e parti aki, pa nos por biba na drechi, anto e ora ei nos lo tin pas, e ora ei nos lo tin progreso, e ora ei nos lo tin bienestar, e ora ei nos lo por tin hustisia igual pa un i tur, e ora ei nos lo por tin amor pa otro, e ora ei nos por tin viktoria. I t'esei nos ta bai p'e, esei nos mester bai p'e. E siguiente simannan aki nos lo tin personahenan den nos programa. I ora nos papia, nan tambe mester papia den e mesun direkshon. E direkshon kaminda nos mester tin un vishon, un plan pa Kòrsou, un plan kaminda nos mester yega. Anto es vishon ei nos tin ku kana kuné. I esunnan ku ta malu mester wòrdu trapá, esunnan ku ta malu mester wòrdu kastigá, sí, pa esunnan bon por biba. Anto kos malu mester bai bou di nos pia. Nos mester trapa riba kos malu pa en bèrdat e kos bon resaltá, e kos bon sobresalí. Anto p'esei nos ta papiando riba ban hasi bon. Tur ora bai. Ban hasi malu insesablemente, inkansablemente. Ban hasi e bon ketu bai, kontinuamente. Anto e ora nos ta logra e pais ku nos ke logra, e pais ku nos ta anhelá. Ta tin un mensahe di Kiratei, pero esei ora a bai laga nos, ke nos no ta usa e parabra ei, pero e e mensahe ku nos kier a trese ta, esun ku tin orea, lag'e tende. Esun ku tin wowo, lag'e mira. Anto tende, skucha, mira i wak e kosnan bon. Pa nos por kana den e bon, pa nos por tin un futuro garantisá. I ta esei ta loke nos ta papia riba dje, i esei ta esei ta e mensahe ku nos tin pa bo awe. Ayera a bai. Nos mester siña for di loke a pasa, pero nos a bai lag'é. Nos a siña for di loke a pasa pa nos por konstruí, pa nos por hasi awe. Pa nos por logra e mayan ku ta bon. Pa nos logra un mayan pa nos i nos yunan, nos futuro mester ta garantisá. I t'esei ta loke nos tin ku hasi. Pa nos por tin un pueblo bon, pa nos tin un gobernashon tambe bon. Te mañan anochi na Plaza Piar, ora nos por ta huntu, pa nos por sigui kòmbersá riba e kosnan aki. Ashley, bo t'ei? Bo a bisa mi bo ta den sintonia awe. Nos lo t'ei mañan, nos lo yega den karea di mitar di nuebe pa nuebe or, pero nos lo t'ei na Plaza Piar. Nos ta spera i nos ta konfia ku abo tambe lo t'ei pa nos por sera konosí ku otro i pa nos por sigui papia ku otro riba kiko nos ke, kiko nos ke logra, kiko nos ta dispuesto pa hasi, kiko nos ta komprometé pa hasi pa logra e bienestar, e progreso di nos ku ta biba aki na Kòrsou. Victoria t'ei pa nos. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto, basta nos ta komprometé pa nos por logra e viktoria ei. Te otro siman, ku e boluntat di Señor, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso, i nos ta konfia sigur Ku e programa aki tabata na bo agrado. Bo por kompartiel, kompartié ku bo amigunan, ora bo hañ'el den bo den bo messenger, ora bo hañ'el den bo app riba den bo telefon, pas'el pa otronan, pa en bèrdat nos por yega na e union ku nos mester tin bou di otro i e amor ku nos mester tin pa otro. Te otro siman. Chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM, ora nos lo ta bek den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solucion pa alcansa un nobo generacion. E programa cu a caba ta un produccion independiente, pa cual e contenido no necesariamente ta expresa pensamento, idea, filosofia di e radioemisora aki.